Hola amigos, ¿cómo están? Soy Luis Higareda, conocido como Chema Higareda, director deportivo del Club América. Un saludo a toda la banda de los Cabezónicos. Y bueno, estamos aquí en mi casa, vamos a platicar un poco de uno de mis grandes hobbies, que es aparte del fútbol, que es el motociclismo. Y bueno, vamos a platicar un poquito de ellos. ¿Qué tal, banda? Ya estamos aquí con el director deportivo del América, Luis Higareda, Chema Higareda, que pues nos está abriendo las puertas de su casa. Todo un privilegio, la verdad. Pues, ¿quién más para presentarlo que él mismo? ¿Cómo están, banda? Bienvenidos a su casa. Gracias. Bueno, les vamos a platicar un poco de mí. Yo empecé de los 7 años en Club América, empezando en una escuelita que se llama Nido Águila, donde todos los chavitos empiezan a jugar, te empiezan a enseñar toda la técnica del fútbol, cómo se maneja, empiezas a crecer ahí poco a poco. Y Las bases. Exactamente, llegas hasta los 12 años y de ahí, bueno, ya depende si jugaste bien, si jugaste mal, te pueden mandar a fuerzas básicas o vas buscando ciertas opciones de escuelas, ¿no? Donde te puedas meter. Yo terminé a los 12 ahí mismo en Perú, y bueno, empecé a terminar la secundaria, la preparatoria. En la preparatoria seguí jugando fútbol y bueno, afortunadamente me visorearon la gente de Necaxa. Tuve la oportunidad de jugar en Necaxa cuando todavía jugamos aquí en el Estadio Azteca. Después de ahí me fui a Club Atlas. Después Después de eso fuiste a después estuve en el Atlante. Estuve en el Atlante, de ahí me jalaron al Club América. Estuve jugando una temporada con ellos, unos campeones en 2005. Fue una temporada bastante buena, nos tocó jugar todavía con grandes como Cuauhtémoc Blanco, Memo Ochoa, Navia. O sea, era el equipo soñado. Sí, por cierto, banda, Reinaldo Navia anda por allá por Cuautla haciendo talachas. Y Cuauhtémoc anda en Cuernavaca haciendo talachas en el ayuntamiento. También talacha. Bueno, de ahí me retiré un rato, ya después de la lesión, tuve una lesión del ligamentos, que es una lesión muy común dentro del fútbol. Y bueno, me retiré un poco, terminé de estudiar mercadotecnia y posteriormente, ya hace poco, bueno, 5 años, me llamó Carlos Peláez. Y bueno, me invitó nuevamente a irme al Club América como director deportivo. Mi labor principal como director deportivo es, bueno, manejar todo lo que es la estrategia de juego. Revisamos al oponente, cómo juega, qué ventajas, qué desventajas tiene, para nosotros poder contrarrestar de acuerdo a nuestra alineación. Se platica con el director técnico, ¿Qué hace? Pero bueno, nosotros damos la estrategia, ellos definen cómo la van a jugar en el campo, y esa es mi labor principal en América. Aparte de eso, ¿qué hace Chema? Encuentra, bueno, las estrategias, ¿no? Él busca las estrategias, pero ¿Chema lo hace solo o tiene...? Hay un equipo de trabajo, hay inteligencia deportiva, hay un departamento de nuevos talentos, hay un departamento que se encarga de ver nuevos jugadores para poderlos acomodar de acuerdo a la estrategia del equipo. Ustedes no se encargan de eso, ¿no? O sea, si Chema ve un nuevo jugador o un talento, también lo puedes proponer, sin embargo hay un área especial que se llama inteligencia, inteligencia deportiva, que son los que se encargan de nuevos jugadores, ya no así es. Okay, pero igual sí lo pueden tomar en cuenta. Exactamente. Hablando ya acerca de las motos, porque también Luis tiene o maneja motos, platícanos un poco para los que no sabemos y no estamos muy metidos en las carreras, de qué se trata, qué se hace, cuando vamos a alguna carrera, qué se hace, cómo se practica este deporte. Ok, bueno, uno de mis grandes hobbies es el motociclismo de velocidad. Aquí es muy importante, sobre todo antes de empezar al motociclismo, tener un equipo de primera calidad. Debes de tener un casco que cumpla con las expectativas, con las normas vigentes, un traje que te cubra todo, que son trajes especiales, no son, te cubren hombros, te cubren rodillas, te cubre todo el cuerpo, botas especiales, te ayudan, guantes. Siempre debes de contar con el mayor equipo antes de poder correr y subirte a una moto. Pues sí, carnales, dense cuenta que no es, pues a lo mejor no es mala onda ni nada, pero no es tener un casco itálica, ¿no? Quizás, sí. O no es irte con las botas con las que te vas a lo mejor a la montaña, 2 pantalones de mezclilla porque tú te vas a sentir muy protegido, ¿no? Si quieres practicar este deporte, también tienes que tener pues el conocimiento de los riesgos o de las consecuencias que puede traer, y que nada mejor como estar pues bien protegido para evitar eso, ¿no? Y que en caso dado de que suceda, pues estás protegido y no te... Y se minimiza el sobre todo, bueno, si vas a correr, realmente corre en autódromos, hay pistas especiales, no corres en carretera. Mucha gente, no sé, pseudopilotos, perdón que lo diga,
pero les gusta estar corriendo, arriesgando su vida y la de demás personas en las carreteras. Corren sin la mayor seguridad, corren con equipos, con motos con llantas ya muy usadas, Sí, sí, sí. con equipos que no Con el cumplen. equipo completo, Exactamente, y van y los ves que pasan en Cuatro Marías, y van corriendo y arriesgando la vida de muchos, ¿no? De hecho, cada domingo ahí, desgraciadamente, fallece mucha gente por esa negligencia. Y incluso, pues, a veces, bueno, nosotros nos damos cuenta que el copiloto va con casco, pero el piloto no lleva casco, ¿no? Así O a es. veces el piloto lleva casco y el copiloto no lleva casco. Pues de todos modos, supongo que el riesgo es el mismo, porque los dos van montados en la moto. Entonces, si el accidente sucede, pues no creo que a uno no le pase y a otro sí. Y es muy importante, si vas a salir en moto, si tú eres una niña y te invita alguien a moto, exígele que te lleve un casco. No salgas nada más por dar la vuelta, siempre exige que te den una vuelta con tu casco, con tu protección, es por tu vida. Pero un casco para motocicletas, o sea, no vienen a pensar que un De casco constructor. de patines, o te llevas el de la construcción, El de luz, ese no cuenta, el de la luz No, ese tampoco cuenta, carnales. Neta, es muy divertida la adrenalina, es muy genial la velocidad, pero también, pues, es un volado, ¿no? Sabes que si no tienes el conocimiento adecuado, también te estás arriesgando a mucho, a que te pueda suceder un accidente, y pues si no llevas el equipo, pues... No, y como dice Sí, él, no lo o sea, decimos. más allá de que tú también pones en riesgo tu vida, pones en riesgo de personas que pues ellos van en su camino, van manejando bien, y pues qué chafa, ¿no? Que por una negligencia y por farolear, porque solamente eso hacen esas personas, farolear, pueden arriesgar. Perfecto, Luis, ¿y desde cuándo te estás metido con las motos? Yo empecé hace 10 años y bueno, mi primer contacto que tuve con la motocicleta fue porque ya traes, ¿no? Ves las motos en la calle y dices, yo Te quiero atraen, aprender. Pero una manera de tratar de hacerla fue buscar a alguien que te enseñe. Ah, ok. Hay instructores bastante capacitados en México. Yo empecé con un piloto que fue campeón, multicampeón nacional, se llama Fernando Aramoni. Fue campeón durante mucho tiempo para la escudería Herdes. Es un señor que, mis respetos, te me enseñó a manejar desde las técnicas de frenado, cómo funciona la moto, curveo, ¿Cómo le tienes que posición que debes de tener en la motocicleta, perderle un poco el miedo en cuanto a la práctica. Y de ahí poco a poco fue entrando un poco lo que era track days, donde empiezas a practicar en autódromo, Pues, das vueltas, ok. como si fueras corriendo en una carrera, pero como entrenando, ¿no? como Un entrenamiento, entrenamiento. donde aprendes tal vez a manejar, cómo sentir tu motocicleta, cómo se mueve, si agarras una curva, si agarraste una posición mal, una frenada diferente, cómo te va a reaccionar la moto. Posteriormente tuve la oportunidad de conocer también a otro piloto que se llama Naum Álvarez, es actual campeón nacional, 18 años, y 18 campeonatos nacionales. Perfecto. Entonces es un tipo Sí, sí, sí. con Ya él es tuve un la oportunidad, máster, ¿no? así es, con él tuve la oportunidad de ir a correr a Estados Unidos, en la AMA, estuve también yendo con él a correr a Laguna Seca en Estados Unidos, Indianápolis, Buffalo Willow. Bueno, tuve la oportunidad de poder correr ya en circuitos completamente diferentes a los que hay en México, donde hay sobre todo la inseguridad, donde hay pistas homologadas para Fórmula 1, MotoGP, donde puedes correr con toda la seguridad del mundo. Sí, donde están hechas para eso, lo que tú Exactamente. decías, ¿no? No te salgas a la calle a querer echar carreritas cuando hay lugares especiales para practicarlo, ¿no? Y no está mal practicarlo, pero en el lugar adecuado. ¿Y cuánto tiempo te tardas en ponerte ya todo el equipo, guantes, botas, el traje? Más o menos. Armadura, las metralletas. Espada, sable, ¿no? Alrededor de 10-15 minutos te tardas, si necesitas que te ayuden, por ejemplo, para subírtelo, que sí cuesta un poco de trabajo. Para Para abrocharte. abrocharte el traje. Sí, o sea, necesitas gente que te esté ahí Apoyando. echando la mano. Tiene protección Sí, sí. hasta donde no les queremos proteger. Hasta ahí tiene Hasta protección. ahí tiene. Hay blindaje porque es de lo principal. Por ejemplo, no, ya fuera de broma, en las partes íntimas también trae una protección especial. O Si hay trae un acolchonado, Ah, trae especial, bueno, trae la parte de la nalga, frente trae un acolchonado especial. perfecto. Sobre todo atrás, porque si llegas a patinar, para que no Te vas de pompis, Así ¿no? Te das el derrapón ahí, adiós. Y adiós. nachos. Pero el derrapón, de que te raspas, no el derrapón que dejas tú con los calzones, carnal. De ese derrapón no hablamos. Así es que ya se dieron que es todo un arte también el motociclismo, que si lo quieren practicar acudan a que los asesoren para evitar accidentes, y que pues no nada más es de comprarse la moto, se tiene que comprar todo el material especial para evitar accidentes y para que disfruten el viaje y haya retorno a sus casas, carnales. Si quieren correr, hay varios seriales en México de competencias. Hay uno el más importante para mi parecer, se llama Racing Bike México. Es uno de los seriales más seguros en cuanto a México.
donde corren pilotos profesionales de tallas internacionales. Estamos corriendo, bueno, está corriendo en el Autódromo Hermano Rodríguez. Yo los invito a que se acerquen un poco, busquen Racing Bike México. Si quieren correr, ahí es el lugar exacto. Perfecto, hermanos, pues hay que buscar eso. Cuéntanos un poquito, si alguien tiene como la inquietud de practicar motociclismo, ¿a dónde pueden acercarse? ¿A quién pueden acercarse para que a lo mejor les den unas clases, un consejo, no sé? Hay varias personas que están dando cursos. Yo te recomiendo, por ejemplo, si estás en el DF, yo te recomiendo a Sócrates Julián, que se llama el sensei del motociclismo. Perfecto. Es un excelente piloto. Te enseña a manejar, te enseña todos los trucos, todo lo que debes de aprender. Hay otra persona también, un español, que con mi respeto, se llama Jorge Pérez Macías. Él está junto con la escuela de Chicho Lorenzo, papá de uno de los campeones del mundo, que es Jorge Lorenzo. ¿En dónde está la escuela? Las tienen en Chiluca. Ah, ok, perfecto. Sierra Esmeralda, perdón. Ah, perfecto. Para que se den una vuelta, también busquen googleen todos los nombres y pues se vayan a dar una vuelta, los asesoren y pues también que pueden, no sé, brillar y salir grandes competidores, ¿no? Bueno, que nos platique un poquito los equipos que tiene abajo, las motocicletas que tiene con las que corre, los juguetes que tiene Sí, ahí sí, abajo. sí. ¿Qué motocicletas son las dos que tiene? Bueno, la que ya vieron acá principal, la de competencia, es una Ducati Desmosedici RR. Es una moto que salió en una edición limitada de 1500 en todo el mundo. Actualmente, bueno, es la única en México. Y hay una aquí en México. Y nosotros los cabezónicos la estamos viendo. Neta, está de lujo, de lujo. Ahorita vamos a ir por las tortillas en la moto para que vamos a dar una vuelta. Sí, cómo no. Sí, pero pues en tu bici, ¿no? Y cuéntanos un poquito más de la moto. Sí, es una Ducati 9 Desmosedici, la cual, bueno, viene preparada especialmente ya de fábrica para competencia. Es una réplica exacta de la que se ocupa en MotoGP. Okay. Es una moto que ya trae suspensión, la electrónica, el manejo, es completamente de GP. Es con la que ganó Casey Stone en el 2009. Perfecto. Pues es una motocicleta campeona que ya trae resultados más que nada. Nos contabas que Tom Cruise tiene una, David Beckham tiene otra, y el chico de Avilés, Jason ¿no? Stanton tiene Jason otra. Stanton. O sea, es una moto que Pues es pro, ¿no? Es cotizada, es cotizada y como ya lo dijo, solamente 1500 modelos hay en el mundo y uno está aquí en México. Y bueno, el archienemigo de los cabezónicos, porque los cabezónicos somos Chivas, pero pues también tenemos grandes amigos que no saben un poco de fútbol. No, agradecemos de verdad a Luis y además al Club América, pues porque tenemos una sorpresa para ustedes, nos dieron un regalo, la neta. El hecho de que seamos Chivas no quiere decir que no apreciemos la calidad de equipo que es, ¿no? Y pues es nuestro archirrival, pero también sabemos reconocer la calidad. Entonces agradecemos mucho. dejamos la puestita, ¿no? Claro que Sí, claro a que ver. sí, pues lo que usted ¿Qué, tú digas, la cabellera ¿qué te parece? o una comida, una carne asada? Una carne asada. Me parece perfecto, una carne asada. Estamos en una carne asada, los cabezónicos, con el director deportivo de América para el clásico Chivas América, a ver qué es lo que pasa. Esperemos y pues nos salga gratis. Si no perdamos, Y no perdamos porque pues si no vamos a tener que vender el riñón. O vendemos el del camarógrafo de Osvaldo. Ah, ok. Entonces, gracias carnales por acompañarnos, espero que les haya latido. Neta, dense cuenta de lo que, pues, de lo que, el resultado que da un buen trabajo. Así es que, pues, síganos en Facebook como Cabezónicos, en Instagram también como Cabezónicos y en Twitter y L Cabezónicos. No sé si quieres compartir dónde podemos saber cosas así del motociclismo. ¿En redes sociales? Busquen la página de Racing Bike Capital. Es una página muy completa. Bien, es el serial más importante de México, donde pueden aprender un poco de motociclismo y tal vez poderse integrar más adelante. ¿Y a Chema en dónde la encontramos? Me pueden encontrar en Facebook como Luis Desmosedici, igual en Instagram. Perfecto. Ahí me agregan y nos saludamos. Perfecto. Y recuerden, hagan deporte. Carnales, échenle un poquito al fútbol o al deporte que quieran, pero hay que mantenernos sanos. Estamos con los cabezónicos. Yeah, man.